Isa chogui talang na hanai wan sukui tong ma che da to phai phajali mai bi thi de lai gran mai kisa kormong gi tong khado hangkai ngare khere pa nya hinai dang ka wati bo phaya thajing ko kisi sa phayo hangke ba sari ko ramanin chawo hani da thongor ha thajing kisi sa phai mani kai hapan mai khetorok besuk mai soma nanggi tong thato ngai tong kha salok te satong tong ni ata bu saring ni sara saite tam tong kha inge ta bu khe dole chinai sal thandang khang ta tin ka sari po kinarok som sing kana bo gelai thang na po oro loti khai tong khana nai ni phai mani bo sai jong ge sala jang ni ya bole marang su ka jak chan mani jotin ma nyo bo haing thang ba yuna ko pi thali gor bo kaise tong au or bo kaisa ko or bo kaisa ei ko or bo ta kaisa or bo tai kaisa gopi or bo kaisa ei ko or bo kaisa ei ko or bo kaisa koita thale kang khanai de o jabra sanai ri bo sum ya gam sakani phayong ga ba yok khak jak nong ba kheta yakung ro malah kanjai ya totara raja gu hnai ai gekrang eng tong ma se nahla kacak ngi thangga kisa tamjani sak saka Shari kaham joto na lam sawa hanya hayani ketal blog angke norok hano hongkana saradin muya jawa brihni ang tak leitam jana sung muya thokjak saismaya muya tene lagi thaye songane khakulu bai muya wati muya thokjak wang khai khakulu bai wati muya mui borok ke kai ko khokmani te thari ma ba tene saijwng khokoi jang wahanya kai ko obo hne de phaisa tui sui pe kha rakha dong ma pe paro se dai ma to nai abo khana phan jai man ka khaklu khak cha tong bo miya ga wa ba bai sung ga do ong kai tining kai muya bai sung ka angke obo hne tamo bai sung jang no sai me apho hingke obo hingke khamta sikon ja tu busukuri ekdom dukano phalai tongo chune hingke ang chu sapai tu phai keta 20 taka ni se pusuk kabang maman hingke bonongka thoroi awandro ro aro bai hingke thogo hingkai ang obo haken jawo hingke gang ta sori akran ro bai sung ga ka ba thokjago hingke norokle thokjak angke thokjago tu busukuri kisapano obo thongnai jat no hingke ang ajar sungmani amlai ajar waise poro phlani narangmani hingkai tini hingke sungui peke hingke tabong kang bono kati kaham bai sungu do hingke blog rok khaijali ta hingke obono hingke mai jabai kisa rok jawo bokro rihim ka hingke hingke tabo hingke singra janai singra pai to bai family pasta bo kaisa jaka hingke te saite tungko hingke tabuk sai nagrana thuma bajo burum baram elbi khai to mase mb ro pai thang hingke ba to nei ma rakhate tamo jane mb dati pai sai maliya hingkai ko singra te kaisa tongko hingka awang bahanyo diporo jana muchungo hini shermani talni hingke jaka hingke singra bo jaka bo hosi tin tongsu hingka ham good morning hingke soyabin bazar khai tongo hingke muya ondro watri muya ondro tini sungmani phungo ko miya phai mani ta hingke tini phungo sungui rekha awang shermani thokma ganang hai hinai kheri re mane muya beram patoi sungui tongmani tini bo hanyo hai muya phai no sungui tongo kutung mai jak hingka besuk thok muya munsuk ekdom nogo thangbo kwai to phai mani do tanai to phai mani nok ni kwai hingka ekdom kupur do oroni kwai hingka tam jani kachak phego hingke ang amani oroni kwai to phai mani ta kupur tanai to phai mani ekdom thok chugo ekdom kothok phebo phegya thobo thogo hanai hingka waise pura thangbo bo to phai ang waise o dina thangbo bo to phai tai ko kabang ke ril bidro khai dong ma che o se nahla a pher sing thang cho mamuni suko ekdom
titi titi khai ma mani suka halik mia tani rama sinai di muni tongkha ekdom pok dobla khangmani hangkai go baksa kedang go sakani ge muni tongkhai go amde khaisi muni do phungo kisi sa si muno bosi na hala salja baisa asujal muni thanga hangge go haha iko tabo horokai muya mosideng taklani waspon jaya ko hai henai tini ngaga wati muya mosideng khanya nai tong hongke anti pura sungo bo muya berem pati tong khodo hongke ko mosideng hongke ke hangke tabo hongke ka wak bahan rok songnai ta wak bahan pai tu phai mane abono songnai hingke tini mui kha onek pot kabang mangi tong kha ani ro hangka ka muya thokso kachai nemini mangso karabi tong hingga khana chana ni bagai khondali narangmani wak bahan bangko ka norong nokna obo hingga bazar khai jana ni hine bazar khai tongo ei sika kra ka korbang sukana oi ma tarai ro ka gone mona let bele bobo khondali narak khana songnai muya mosdeng wahan baja hingke oka moya berem putui hingke lebu kaisa hingke tabo hingke maisa laigrana horni Coba Pati panya hani payo mai sabai nala muya phana hani payo men muya aluk mosok kuthui hajing wisung iko obo hongga tabo phungu sungoi de khata muya aluk ei kedan sisi kai sungoi de na putui sika jaya ko putui Sagera putih jasana ka nala yong sa wata belai rok kangkai kaham tong asuka loti kabang maman kha oro koi phating khana sajaman tin phati rok no hai pa nongo buna phaisa ka nyu sung nai tini sung ya khana rok janai jangkai mia kholmani obo satung ri khatu satung roi tabun ka bukorok ko kha ga wati kisi samanja ka thai jonga thui tong phuru ro sajak le ja ekdom kaham te ku sitong hang loti kholma jaga bang mane engka ko asuk se khol to phayo engka chana mo sukanga khokholina hanai batha bo asuk tongo bara ba asuk no tongo kolo ba asuk no tongo engka angba bongma se kholi to phekya engke sai